Við erum hópur manna sem á það sameiginlegt að telja okkur betur borgið utan evrópska stórríkisins og kjósa frekar frjálsa markaði, frjálsa þjóða. Það er einkennandi fyrir talsmenn aðildar ESB að tala sífellt einangrun Íslands utan ESB. En það er einmitt með ESB sem við einangrum okkur. Innri markaður ESB er einmitt það. Lokaður innri markaður þó hann sé opinn þeim sem að í klúbbnum eru. En samskipti og viðskipti við aðra þjóðir utan hans munum við engu ráða. Við köllum þetta þar af leiðandi samtök frjálsa markaði, frjálsa þjóðir og frjálst fólk. Og ESB verndar sinn innri markað svo sannarlega með tollum og tæknilegum aðgangshindrunum. Við erum stundum látin halda það að ESB sé búið við mikið viðskiptafrelsi, en það á auðvitað fyrst og fremst við innri markað sambandsins. Frjálst flæði vöru, þjónustu fjármagns og fólks eða fjórfrelsi svokallaða er undir okkur sjálfum komið. Til þess þarf ekki aðild að evrópska stórríkinu. Það er gjarnan þannig að ESB sinnar telja okkur sem að erum stöndum gegn aðildinni vera eins konar einangrunna sinna. Málbúa sem að vilja fyrst og fremst huga að íslenskum, hvað að segja, svona þjóðernishyggjunni. Hvað mig varðar mér svo er það þvert á móti. Ég er alþjóðasinni og tek eindregið undir með ræðumanni kvöldsins sem að segir hættum að vera litlir Evrópumenn, verum þess í stað alþjóðasinnar. Og þá komið að því að kynna nú til leiks aðalræðumann kvöldsins. Þetta er Hoey sem er þingmaður breska Verkamannaflokksins og hefur verið það síðan 1988. Fyrir suðurhluta Lundúna eða Vauxhall fyrir 1989. Hún fæddist í Antrimsýslu á Norður-Írlandi og hún stundaði nám við Belfast Royal Academy og Ulster College of Physical Education áður en hún fór í hagfræðinám í London. Á námsárunum var hún virk í félagsstörfum og var meðal annars kjörinn varaformaður Landssambands háskólanema. Hún fór á þing, starfaði meðal annars sem ráðgjafi fyrir knattspyrnufélagið Arsenal, svo við höfum eitthvað sem við þekkjum vel til, sérstaklega sem ég er aðdáandi. Varðandi menntagöngu ungs knattspyrnufólks á samningi við félagið. Áhugi hennar á íþróttum og tengsl við íþróttarhreyfinguna hafi ekki rofnað þó stjórnmálaferill taki mestan hluta tíma hennar. Hún hefur gegnt og gegnir margvíslegum trúnaðarstörfum fyrir þá hreyfingu. Eftir að hafa þjónað sem ráðherra í innanríkisráðuneytinu varð hún fyrsta konan sem gegndi starfi ráðherra íþróttamála í bresku ríkisstjórninni 1999. Þá hefur hún haft mikinn áhuga á utanríkismálum, heimsótti meðal annars Sarajevo þegar umsátrið þar stóð sem hæst, fylgdist með fyrstu lýðræðislegu kosningunum í Angólu og hefur iðulega heimsótt Zimbabwe til að fylgjast með þróun mála þar. Kate er afskaplega sjálfstæð og var meðal annars í hópi minnihluta þingmanna Verkamannaflokksins sem að greiddi atkvæði gegn banni við refaveiðum, gegn stríðinu í Írak, endurnýjun Trident flugskeytana, svo og gegn nafnskírteinum sem nú kannski svolítið sem okkur kemur hér á óvart. Og síðast en ekki síst, og þess vegna er hún hér á vegum Íslensks þjóðráðs, þá greiddi hún atkvæði gegn Maastricht sáttmálanum, gegn Lissabon sáttmálanum og hún starfar nú með hreyfingu sem berst fyrir þjóðaratkvæði hvernig málum skuli háttað í framtíðinni í samvinnu og samstarfi milli Bretlands og Evrópusambandsins. Kate Hoey, please. Thank you. Well, good evening, and I'm sorry that I can't speak in
My Icelandic is not up to the standard, I'm afraid, of you all. So I hope you're going to be able to hear me, and I hope you'll excuse my croaky voice as well. And I want to say thank you very much to Halvor and everyone who's organized and made my stay here so nice and welcomed me so much. It's really lovely to be in Iceland. I've only been here once before, and that was very sad for me because it was in 2007 when I was accompanying the Northern Ireland football team. And we'd beaten Spain, and we were doing extremely well. We think we'd beaten Denmark as well. And we came over to play Iceland, assuming that that was going to be one of our great victories. And we were beaten, having already been beaten at home 3-0 in our very first match. So Iceland holds some very sad memories for me of football. But I think it's the most amazing island. I think it's wonderful that people are beginning here in Iceland to start talking about something that is absolutely crucial, not just to the future of Iceland, but to the future of Europe. Now, what we're going to discuss tonight is really becoming a bigger and bigger issue every day in the United Kingdom, our relationship with the European Union. And it seems strange that just as we are in the UK having debates and arguments and parliamentary votes on everything to do with the EU from a growing sceptical point of view, here in Iceland, certain people in Iceland are considering and indeed have applied to become a member of that club. Now, let me say from the beginning that there's absolutely no argument over the post-Second World War leaders of Europe who saw the setting up of the common market as it was then as something to be aspired to. 2 world wars, millions of dead, a devastated continent. And in some way, they thought that some way had to be found to ensure that Germany and France would never go to war again. And yes, there has been a kind of peace in Europe since then. But I would personally put that down more to the role of NATO than the EU. But together they did provide the conditions for the unification of Germany, the restoration of democracy in former Eastern Bloc countries after the fall of the Berlin Wall. So the decision, indeed the decision by the Nobel judges to award the Peace Prize to the EU has, I think, quite rightly been derided around the world. As one of our admittedly more left-wing trade unionists, Bob Crow, the General Secretary of the Rail and Maritime Union in the United Kingdom, said, awarding the prize to an organization that is behaving like a colonial overlord in Greece, Spain, and Portugal and elsewhere was ludicrous and deeply cynical. EU policies, he said, are causing mass unemployment, record suicide rates, and permanent economic decline in order simply to shore up a dying currency, the euro. And all of that he described as grotesque. Now, of course, Iceland, hopefully, would have the choice to join the EU. But this seems to be an extraordinary time to do so, when the European Union is in crisis, and so many people in countries like mine and other countries are making the argument to leave the EU. Indeed, many of us have looked enviously at Iceland as a country that has a trading relationship with the EU without being dominated by it. And I believe that you should value what you have now. Now, those of us in the United Kingdom who want to have that change in our relationship come from every side of the political spectrum. This is no longer a left versus right issue, though different reasons can be articulated as to why we would be best off out, depending on your politics. But there is enough common ground across the political parties in the UK for people to ensure that they work together, and across the parties to ensure that come a referendum in the United Kingdom, there will be a united campaign to leave. And that, of course, is the prerequisite to winning any referendum campaign, should it come here in Iceland, working together
across the political spectrum, getting your support from all aspects and all parts of life in Iceland, and working together on a common theme. All the political parties made great promises about referendums. All of them reneged. All of them found ways to get out of having a referendum. They knew that a referendum would have been defeated. But of course, that doesn't necessarily mean that when you defeat a European referendum, that that's the end of the matter. Like Iceland, the UK is on the edge of Europe, and we've always used that to our advantage. We built the UK as a great trading nation. We had our Commonwealth, which was so shamefully abandoned when we joined the common market. But in recent years, there is no doubt about it that our membership of the EU has actually held us back. As recently as 2009, we exported more to Ireland than to Brazil, Russia, India, China, and South Africa combined. Our horizons have been fixed too much on our close European neighbours, and we have neglected the growing global markets. We have become, quite simply, little Europeans, rather than internationalists, looking out to the rest of the world. We have also lost our freedom to conduct trade negotiation for ourselves. We have the submergence of our diplomatic role into that of the EU as a whole, and to our limited control over influence over EU policies. It was interesting today when I visited our ambassador that the British flag is flying and not the European Union flag, but we actually share an embassy, as you know, with the German government, and of course proudly flying beside the German flag is the flag of the European Union. Since the new coalition government came into power, the Minister for Europe, David Lidington, has now said that British embassies across the world can decide themselves whether to just fly the European Union flag, and that if they do fly it, it has to be flown slightly lower than the British flag. The previous government, my government, insisted that they fly at an equal level, so that's one little change that's happened as a result of the new government. So this is a club, the European Union, that I would seriously question why any country lucky enough not to be a member today would even consider joining. Now, it could be argued that some of these economic problems would not be quite so dreadful if the European Union was democratic, if our concerns could be properly heard and listened to and addressed. But the EU is not a democratic structure. Our members of parliament, MEPs, are elected through an unaccountable party list system and are far remote from the views of the public. Very few people in the United Kingdom know who their MEP is. The turnout in EU elections is dismal. Their expenses are burgeoning. Their salaries out of sync with other UK salaries. And decisions that are taken by the European Union Commission, where we have one unelected voice among 27. I know that there are scare stories in Iceland, or people wanting to suggest that Iceland should join the EU because your current relationship with the European Union means that you abide by some of their rules that you're part of without having a say in making them. I would look at things very differently and would suggest that we are members. Our voice, even being a bigger country, is not heard in Brussels, and I fear that yours would not be either. So I wouldn't listen to anyone who thinks that by joining, somehow Iceland will have this magic way of changing things and getting a European Union that you might like. You will have very, very little influence, despite the promises, despite what will be said in any kind of deal that your government might choose to do. And of course, this is because the mantra of the European Union elites, those who first envisaged this project, maybe for all the right reasons originally, have now want to see ever closer union. And they will not allow such minor concerns to them as public opinion, the views of the public, to interfere with their project.
Most decisions are pushed through quietly and overrule the laws of the individual member nations. And when a country actually has the nerve to vote down an EU treaty, as Denmark, France, Ireland did with various treaties, more recently the Lisbon Treaty, what happens? They are simply told to go away, think about it, and have another vote. And that's exactly what happened in Ireland. And of course, in the meantime, the European Union comes in its slippery way, puts in lots of money, pours in money, literally buys votes in a not direct way, but in other ways. No country that votes yes ever has that second opportunity to say, hang on, a year later, can we vote again? And this is the ratchet effect of the European Union. Everything is being ratcheted up and up and up, a remorseless push towards integration, but never anything to allow loosening. Now, I'm a bit wary of saying too much about fishing, because I know that that's one of the major concerns in Iceland, is the impact that EU membership would have on your fishing rights, and quite rightly so. And you will know about this far better than I do. So I'm not going to give you any lecture on the fisheries policy, other than to say that the common fisheries policy is, in my view, designed to support the Spanish fishermen, just as the common agricultural policy is designed to support French farmers. In a report in July, which is well worth reading, Marta Andreasen, who is a British Member of Parliament for South East England, but was one of those very brave people in Europe who tried, when she worked for the Commission, to get some of the corruption out in the public domain, and was actually removed from her job. She produced a damning report highlighting its failed policies, wasted money on vessel decommissioning with no tangible results, 100,000 fishing jobs lost over the European Union. What it did was replace sound national policies, such as Iceland and Norway had, which preserved stocks and set boundaries, with an expensive and wasteful free-for-all controlled by European Union appointees who, given their record, seemed to know virtually nothing about fishing. And even the Fisheries Commissioner last year admitted that the common fisheries policy does not work. But nothing changes, and nothing will change unless we take back control to our own government. Sadly, the European Union Parliament voted to support reform of the common fisheries policy. But as we all know, when the Commission seeks to reform, it tends to end up being more of the same, with the taxpayer continuing to pay for the gross mismanagement. The European Union is hugely expensive, and now in the United Kingdom, a growing body of opinion is saying, we want to have all these powers back. We are determined to get them back. Underneath, we know we probably won't get them back, which is why we want a referendum to stay in or to leave. And what has been so interesting, and I think relevant to you here in Iceland, the British public has always been very cynical. Even very shortly after we joined, has always been very cynical about Europe, has always had its reservations. No political party has really listened to that. UKIP, the United Kingdom Independence Party, came on the scene a few years ago, has actually galvanized more debate about Europe. And people say, oh, well, why don't people vote for them then at the general election if everyone's so much against Europe? Well, of course, that's a one-issue campaign, or is seen by UKIP, by the public, as being a one-issue party. But what we're seeing now, of course, is that the public are getting so outraged that they are turning to UKIP, but they're also putting much more pressure on their own political parties. And I have seen over the last 2 years a real sea change in the political parties. For people to come out and publicly say that you thought that we would be better off out than in 2-3 years ago, were treated as people who were somehow on the fringes, somehow extremists of either left or right. That has changed. We are now, those of us who have argued and campaigned for a very, very long time that the European project was not in our country's interest, are now in the mainstream. And I'm confident that over the next year or so,
the demand will be such that we will get that referendum. And I just hope that just as we're having a referendum, which I hope would actually result in us leaving the European Union, you and Iceland have got a lot more common sense than to be voting in any referendum to join. Thank you. Miklar breytingar hafa orðið á stöðu Íslands í kjölfar hruns Sovétríkjanna og brotthvarfs Bandaríkjamanna frá Keflavíkurflugvelli. Ísland er á ný á evrópsku áhrifasvæði og sækir aðild að Evrópusambandinu. Það hafa skipst á skín og skúrir í sögu þjóðar. Þjóðveldið var fyrri gullöld Íslendinga, þjóðin sótti fram til allra átta, nam land á Grænlandi og Leifur heppni fann Ameríku. Hér reis eitt helsta menningaríki Evrópu. En með gamla sáttmála seldu Íslendingar sig undir Noregskonung og með hruni norska stórríkisins lenti þjóðin undir Danakonungi, alla leiðir lágu til kóngsins Kaupinhafnar. Það tókust á tveir kraftar og sá vann sem var sterkari. Ísland var dönsk nýlenda. 20. öldin var önnur gullöld Íslands. Þjóðin vann fullveldi, stofnaði lýðveldi og sótti til allra átta. Átti samskipti vestur og austur haf. Áhrif Evrópu á Íslandi voru hverfandi og fyrir 36 árum fannst baráttan fyrir yfirráðum yfir landhelginni. Við stöndum að sönnu á tímamótum Íslendingar nú þegar við erum komnir aftur á evrópskt áhrifasvæði. Það hefur ekki verið svo alltaf, en almenna reglan sú að því sterkari sem áhrif Evrópu hafa verið á Íslandi, að því ver hefur okkur gengið. Ísland byggðist á 9. og 10. öld. Þjóðveldi var stofnað á Þingvöllum, þá var hlýindaskeið í Norður-Evrópu, engin Vatnajökull, heldur Kleifarjökull og Snæfellsjökull var kallaður Snjófell. Íslendingar fóru til allra átta, settust að á Grænlandi, fundu Ameríku, voru auðfúsu gestir alla Norður-Evrópu, sigldu til Kænugars og Konstantínópels. Egill Skallagrímsson var örlagavaldur í enskri sögu í Orustun og Vinheiði þegar hann barðist með Aðalsteini Englakonungi og enskt þjóðerni var til. Á þjóðveldisöld var Ísland eitt fremsta menningaríki Evrópu. Þjóðveldið var að sönnu, fyrri gullöld Íslands. En þjóðin misti stjórn eigin mála, seldi sig undir Noregskonung. Norska stórríkið hrundi nokkrum áratugum síðar og íslensk málefni lentu í skúffu í kóngsins Kaupinhöfn með stofnun Kalmars sambandsins. Harðræði litlu ísaldar og nýlendukúgun fór illa með þjóðina svo sjálft lá við að þjóðernið glataðist. En á 19. öld hrundi danska stórríkið eftir styrjaldi við þýskt ofurefli. Bismarck sameinaði þýsku ríkin, Lille Danmark var til. Ísland náði vopnum sínum undir forystu Jóns Sigurðssonar og Jónasar Hallgrímssonar og síðar Hannesar Hafsteins og það linaðist dönsk áhrif. Þjóðin fékk heimastjórn og varð fullvalda ríki 1918. Lýðveldi var stofnað árið 1944 með stuðningi Bandaríkjanna sem komu hingað 1941, rúmu ári eftir innrás Breta. Ísland hafði komist í þjóðbrot heimsatburða og lék lykilhlutverk í orrustunu Atlantshaf. Áhrif Evrópu voru hverfandi á íslensk málefni á seinni hluta 20. aldar. Þjóðin sótti fram til bættra lífskjara og í kalda stríðinu varð Ísland áhrifamesta smáríki veraldar. Tókst að reka Evrópumenn og landhelginni eftir 3 þorskastríð. Árið 1976 vannst fullnaða sigur í baráttunni fiskimiðin. 20. öldin var önnur gullöld Íslands. Þetta tímabil önnur gullöld Íslandssögunar. Það ekki spurning. Það sem hins vegar gerðist með hruni Sovétríkjanna það að Bandaríkin drógu Monroe-línuna upp á nýtt ef svo morði komast og færði hana vestur fyrir Ísland og
við komumst aftur inn á evrópskt áhrifarsvæði og nú erum við í viðræðum við Evrópusambandið og svo ótrúlegt sem það hljómar 36 árum eftir að við unnum landhelgina og Ísland vill ganga til samstarfs við Evrópuþjóðir að þá segja Evrópumenn við þessa þjóð, þessa gömlu nýlendu þjóð að ef að þeir, eina þjóðin í Evrópu, ef að þeir, Íslendingar, vilja koma inn, þá verða þeir að láta fiskimiðin í hendur Brussel. Og mér finnst þetta algjörlega með ólíkindum að þetta skuli geta gerst. Alveg að þetta skuli geta gerst, en þetta er samt staðan. Og nú er verið að smíða evrópska orkustefnu, þannig að líklega áður en þessi áratugur enda þá verður komin líka sameiginleg orkustefna Evrópusambandsins og orkumálum verður stjórnað frá Brussel. Sögulegar forsendur Common Fishery Policy Evrópusambandsins hafa verið við lýði frá 1970. Það var formlegt plagg ríkjanna 6 sem stofnuðu Evrópusambandið, en það voru Vestur-Þýskaland, Frakkland, Ítalía, Holland, Belgía og Luxemburg. Fyrsti forveri Evrópusambandsins hét Stál- og kolbandalagið sem stofnað var árið 1952. Með Rómarsáttmálanum 1957 var samþykkt ígildi stjórnarskrár Evrópusambandsins. Samstarf Evrópuríkja hefur gengið undir nokkrum nöfnum, fyrst Stál- og kolabandalagið, þá efnahagsbandalag Evrópu, svo Evrópubandalagið og nú Evrópusambandið. Mér langar að fara aðeins í gegnum sögulega forsendur hinnar evrópsku sjávarútvegsstefnu eða sjávarútvegsstefnu ESB sem gengur undir skammstöfuninni Common Fisheries Policy, CFP, Common Fisheries Policy, og hún sem sagt búin að vera formlega við lýði frá 1970 þegar að menn settu hana formlega fram sem plagg hinna 6 aðildarríkja þegar að aðildarviðræður Írlands, Bretlands, Danmerkur og Noregs áttu sér stað, byrjuðu 1970 og enduðu síðan 1973. En í rauninni má segja að menn fóru náttúrulega að ræða mikið af málum eftir seinni heimsstyrjöldina. Og menn náttúrulega vildu hindra það að Evrópa myndi steypa sér út í aðra heimsstyrjöld, þó hún hafi gert nú nokkra heiðarlegri tilraunir til þess síðan eftir það. En það má segja að það undir forystu Mr. Hallstein og Walter Hallstein sem var þá svona ígildi framkvæmdastjóra Evrópusambandsins, eða ég nota bara það Evrópusambandið, þetta hefur náttúrulega verið í nokkur nöfn, þetta hefur byrjar í kol- og stálsambandinu og síðan fer þetta í efnahagsbandalag Evrópu eins og við munum eftir EB, síðan var þetta Evrópubandalagið með einingalögunum 86 og núna tölum við Evrópusambandið. Ég ætla bara að tala Evrópusambandið til þess að auðvelda hlutin og ég ætla bara að fara í þennan sögulega til þess að menn þátt svo að menn fái tilfinningun fyrir hvaða var sem olli því að Evrópa ákvað að vera með sameiginlega sjávarútvegsstefnu. Það kannski skiljanlegt að kol- og stálbandalagið stofnað einfaldlega vegna þess að Evrópa sá að kol og stál eru meginfaktorinn í því að búa til hergögn. Þannig að hafa kontról með því og lítið yfir öxluna á hver öðrum sem ríki, hvað mikil framleiðsla átti sér stað, var einfaldlega sú sögulega staðreynd að þegar eitthvað ríki fer að framleiða óeðlilega mikið, að grafa upp óeðlilega mikið, að kolma framleiða mikið af stáli, þá eitthvað djöfullinn í gangi. Og þannig hefur Evrópa verið. Upphaflega var vart minnst á fisk í stefnu gamla Evrópusambandsins. En í Rómarsáttmálanum í tengslum við 32. grein landbúnaðarkaflans var sjávarútvegi bætt aftan við. Þegar ríkin 6 buðu öðrum aðgang, þá voru sjávarútvegsstefna búin til nánast yfir eina nótt. Það var í viðræðum árið 1970 við Bretland, Írland, Danmörku og Noreg. Þegar þær aðildarviðræður hófust 30. júní 1970 var sameiginlegri sjávarútvegsstefnu skellt á borðið til þess að tryggja óheftan aðgang að fiskimiðum þjóðanna 4 sem sóttu. Stefna Evrópusambandsins skýr.
Þegar ríki sækir aðild, þá eru engar undanþágur veittar, aðeins aðlögunartími. Kjarni málsins að við eingöngu afhenda þjóðir sjávarauðlönd sína til Brussel og ráðherraráðið útdeilir kvótum. Norskir samningamenn reyndu í tvígang til þrautar að breyta sjávarútvegsstefnu Brussel en án árangurs. Og norska þjóðin sagði nei í þjóðaratkvæðagreiðslum fyrst árið 1973 og aftur árið 1995. Árin eftir 1973 gróf sig mikil óánægja á Bretlandseyjum vegna sjávarútvegsstefnunnar, enda fór breskur sjávarútvegur hroðalega út úr aðildinni að ESB. Árið 1982 fengu strandþjóðir 6-12 mína landhelgi til þess að koma til móts við óánægju heima fyrir, en þá leitið alræmda kvótahopp dagsins ljós. Spánskar og portugalskar útgerðir keyptu kvóta eða skip í Bretlandi, fóru til veiða en sigldu með aflann til Portugal og Spánar. Kerfið hefur leitt af sér mikla sóun. Spánskir fiskimenn tóku upp á því þegar leið að aldarlokum að klæða net sín að innan. Afleiðingin var stórfellt smáfiskadráp sem hefur rústað fiskimiðum Norðursjávar. Og núna erum við með samninganefnd í Brussel. Núna erum við með ríkisstjórn sem segir að vissulega fá Íslendingar undanþágu eða það mikla tilslakanir á sjávarútvegsstefnunni að við þurfum ekki að hafa áhyggjur. En þetta er bara lygi. Vegna þess að ef að menn meina það sem þeir segja í Brussel að við fáum tilslakanir eða undanþágur á sjávarútvegsstefnunni, þá þurfum við að fara að breyta Rómarsáttmálanum og þá erum við komin inn í allt annað pólitískt umhverfi, allt annað pólitíska umræðu sem snertir ekki Ísland, heldur allt ferlið sjálft. Allt stækkunarferli og sameiningarferli Evrópusambandsins. Þá erum við komin í allt aðra umræðu. Og sú umræða ekkert í gangi inn í Brussel. Þannig að við hljótum að gera þá lýðræðislegu kröfu bæði til samninganefndarinnar sem bara mönnuð ágætisfólki, en við hljótum að gera líka þá kröfu til stjórnvalda að þeir segi okkur satt og rétt frá. Því að það eru engar pólitískar forsendur eða sögulega forsendur fyrir því að það komi varanlegar tilslakanir á sjávarútvegsstefnu Evrópusambandsins, ekki frekar en í landbúnaðarstefnunni. Þetta acquis communautaire þannig annarkvort takið pakkan eins og við höfum mótað hann eða þá að þið getið sleppt þessu. Þannig þetta. Nú, menn hafa talað fullveldið og sjávarútvegurinn komið fullveldinu ekki til. En ef að við ákveðum að taka þetta skref og segja, já, við erum ánað ef við þurfum bara að afhenda ykkur yfirráðin yfir kvótanum, fiskveiðiheimildunum eftir 10 ár, eins og þeir buðu Norðmönnum 95. Þá eftir 10 ár, þá erum við komið með það system að kvótinn verður settur fram í heild sinni í Brussel, auðvitað munum vera tekið tillit til einhverja veiðireynslu hugsanlega, það verður kannski það sem við gætum fengið, en það væri líka háð skilyrðum þess að það væri aðlögunartímabundið. Og það ekkert ríki fullvaldaða sjálfstætt eða glatar sinni auðleg og efnahagsfrelsi. Og með þessu að leiðarljósi förum við fram og við munum benda á þetta, því að þetta ekki bara sjávarútvegurinn. Þetta líka lýðræði og mannréttindi og hvaða áherslur við sjáum í framtíðinu fyrir þetta land. Og Hallur, formaður okkar, hann myndi mig á ágætis fasteignasala, þegar hann segir við eigum að horfa í alla áttir. Þessi fasteignasali, hann auglýsti einu sinni íbúð og sagði stutt í allar áttir. Og það alveg rétt. Það stutt í allar áttir og framtíð Íslands felst í frelsi í viðskiptum, frelsi til þess að fara hvert sem við viljum og versla við hvern þann sem við viljum versla við. Takk.